El lavura cun lenn. El lavura cun metal. El fa orglas. Arno Caluori ei biagiader d'orglas, a quellas drovan tgira. E perquei el savens sin vaia. Quei po sco vegnir anavos tar uffons. Mintgin individuum in enconuscha lura sai che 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 sun bunas caussas, che sun caussas ch'ins vess schon midà. Fa plascher sch'in tat ah, quei è schon bien, quei è schon in uorden. Ad ussa schi dat caussas che tratg, uss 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 auda pli che avon 30 onns, ussa vess forse midà, nu fetscha quellas midadas ton sco pussibel. Eu less less schar anavos mes orglas in in buna condiziun, che fan plascher alla glieud, a quels che sunan, a quels che terlan. Eh, quei ussa ün pau mia lavur, da schar anavos mes instruments schi buns e schi bels sco pussibel. A Sevis ha Arno Caluori i ses luvratori, mo i ses uffants sco el gi, las sias orglas, quellas chattan ün po egl entir cantun Grischun, a sur quel or. A da las sias orglas quinta el buca mei quellas ch'el ha fatg sez, er quellas ch'el tgira, orglas historicas, sco igl en Surselva, ch'el ei ussa gest sin vaia per ir a revidar. Vignogn, Val Lumnezia. La caplutta Sogn Gudegn ei gest gnida renovada. Ed ussa quasi sco i punct si i revidescha Arno Caluori l'orgla bia gia davant bia bagn 300 onns. Cun lavur sulet ston ins halt empau drizzar empau. Ins sa fa sulet quellas lavurs. Bagagettas d'orglas ent adina empau quellas che ston improvisar. El ei mai pli sulet sin vaia. I tains nua ch'el veva cun luvrers e biagieva orglas novas e passò. A nua che lur ei pensionau. Mo vurdar da sias orglas, revidar, accordar ellas, gliez fa el aunc. Ei che schi complicau sc'in motor. En sesez cun guarda sco funcziunescha igl ina fetg sempla mechanica. Io ha me l'impressiun in prim mument che seigi ganz complicau, aber grad schi ina pintga orgla cun in manual a pedal, quei che è ina caussa complicada. Respekt, Ehrfurcht, ma ai, wie ina maschina. Aber respekt è per mes collegs che han construiu qui avon dus o onns. Metto avon sco quel temp si qua en Lumnezia, dann entschiet risgar lenna, metter ensemen, pass per pass, e davos han ei fatg in orgla. Quei plai a mi, sco quell'idea. Schon da buob sun da stau in che fuva adina empau in che fageva caussas cun lenna, cun metal. Provava caussas e luvrav manualmein adina adunchier senza che. Suenter la matura vau tscheu vessi emprender scrinari. A sun iu en diversas firmas a guardar, ah, qui fas tuttina che quei era quei che hai vuliu far. As va che as baghegiada d'orglas, quels lavuran cul lenn massiv, quella combinaziun da matematica, material, lenn, metal, Quei ha plaschiu a mei. Ed ascheia ha'l fatg emprendissadi. El ha aviert sia fatschenta biagia orglas e schi gie sco ei druvava aunc orglas novas, quei temps seigi empau passau. Ed ils davos onns ha'l mo pli luvrau parzialmein sco biagiader d'orglas. Mo adina ei anavant. Adina puspei il sentura cun sia rulotta da lavur buca da vacanzas. Eu ho ün pa mesuras privatas. La dumon drouva adüna gi che perché eu stun aunc sü la dumon, aber sto emprim sto leger la gasetta, sto fetsch miu büro, a splon se vo lu in baselgia luvrar. Alla sera minchaton quai tschaffen lavur lu halt aunc vinavon e la sera tocca la notg. Grad per intonaziun fetsch eu bugen la notg, lu ei tut ruaseivel, lu san ins concentrar. Oh, quei è praktisch per me. Si va adina grad tut cun mei, cun miu luvradur, miu hotel, mia cuschina, mia tualetta, mia duscha, miu letg, mia combra, tut cun mei, quei tip-top. Ah, eu sun plü gugent per mei sez. Sau far sco less, sai cuschinar sez. Quei plai a mei aschia. Sai ir datier dalla dalla lavur, ün bel plaz sco qua, quei è perfect. Camper, aber cun declarescha lu che va per la lavur. Lu san in ün pau tschantschar culla glieud, quei plai a mei, emprender a canuscher ün pau la glieud. Ah, emprem ston questa signatur. Mintgaton datti pintgas specialitads che ins ha giu. Sch'in catta tar in auter orgla la medem detagls, lu han ins mess in'indicaziun che quei pudess forsa esser il medem che ha fatg quellas, quellas fifas. Questa va sco fa, quei è simpel. Qua ston ins dar adatg cun quei fin metal ch'in arda che rusnas. Gens luvrar cun lenn, quei savevan adina, perché deva tontas cassas da lenn, aber luvrar cun, cun, cun zinn, cun metals, quei stau anzi extra. Atras quei han en nossa regiun fatg bleras fifas da lenn en las orglas. Con quell'orgla qua, la mesadad, prest la mesadad dallas fifas ein ord lenn. Ah, quei savevan sco luvrar cun lenn. Aber quella qua es schon, oh la la. Qua vezzi ussa per chi quella è aschi lavagau, quei metal è fitg fitg fin. Quella tunga. Zuna fetg ne? Problemi da luvrar cun intervenziun minimala. Perché lavagar mine bler. Ups. So. Wow. Das Doktor. Ussa plaunsieu vegn. Il rest non lo fa l'orgla. Passa 30 orglas han Caluori biagia sia emprima en la baselgia da Pignia en Val Schons. Ecco, il mio primo organo. Oz mussa el sias orglas agl organist intraso Fabio Bonita, oriund dall'Italia che stat sez era a Pignia. Queste ance sono fantastiche. Questi piccoli registri ad ancia. Sì, è un po' questa, quei colori della musica e dei strumenti del Seicento. Quista è ün'orgla che ho schon vediu schon da gi che ne cheu. A qua vos gnü quella caschun, contrastau üna gronda fidonza che chi n'ha dau a me. Ja, va stau realisà quell'orgla. Cun quella orgla va segir che gudagnau. Quei ün'orgla che fa dau fetg bler lavur, quei che ün'orgla tradiziunala, quei tut enzatgei auter che ho giu empreu. Ha schon stau impurtont, la prima orgla, lu san ins suenter mussar cun ha fatg ina prima orgla. Jau so far bleras caussas, a realisar ideas, ad emprender, a luvrar ensemen cun autra glieud, cun collegs. Quei ei stau fetg bi, fetg bien. Quei schon stau odi adina, quei che fetg bugen. Okay. Eh, perché basti quai quella offerta del Märklin. Agl archiv dalla Plev a Vella ha Arno Caluori fatg giau cugl archivar Ursus Brunold. I va per encurir documaints per capir meglier l'orgla da Vignogn, quella che legia landervai da revidar. Mincha bagagetta d'orglas è stau ün, ün, ün restauratur d'orglas. Ha quei duas caussas differentas, pare me. Schi fas üna nouva orgla, lu sa esser creativa, portar en ideas, novas caussas. A sti restaureschas, stos provar da capir la historia del instrument, il caracter del instrument, a sa prender anavos da sez. A quei duas caussas che van nica adina bein ensemen. Buca un po filosofia. Pare che vagi. Ti sei in classic. Oh je. Ti sei in classic. Che bien, che bien che Chaot igl archiv. Ci fuss qua naturalmein ina fotografia dall'orgla. Aber fai quel metti en sco ti has. Vede, ussa va aschia. Interessant è perché ins sa che chi è stau il construider dall'orgla. A cu ella è stada construida. Mi pare adina la, la historia dell'instrument. Ha detto l'instrument. Nada. Mintgaton cattin parallelas cun auters instruments. Quist qui è üna scartira del bagager da orglas. Schi invece in auter instrument san ins dir, ah, qui qui forse il medem, forse il medem temps. Aber comunque tut. Oz datti caflur. Quindi miu menu spert oz. Pinca cuschina. Tut un pau improvisau. Ils davos onns prend el tut empau pli pacific. El ha adina teniu tut il pli bugen sempel. Sempel ascheia ha el era entschiet, vies 1981. Jau giu in pign pign luvraduri en la cascharia da sia sia sais. A per metter ensemen l'orga havevi giu nagin plaz, sche sto far en en combra da durmir da nus a ca en famiglia. A mes figls han schon baud schon stuiu avon che ir a scola han stuiu vegnir cun mei per accordar las orlas, smaccar las tastas. Quella raschun han aunc oz di che schon stuiu luvrar avon che ir a scola. Ans onns navonta ei lu vegniu fetg fetg stretg, ne. Lu ei stau lu lu hast du far autras lavurs, also jeu dau scola aunc. Quei ha gidau da trer tras la famiglia. Jeu hai dau scola professiunala per baghegiaders d'orglas. A Sais veva Arno Calori paia il ses emprim luvratori. Qua al era entschiet a biagiar orglas. Ed en la baselgia da Sais ha el saviu biagiar ina orgla unica. So. Un organo tutto in legno. Sì, la particolarità di quest'organo è che tutte le canne sono vicino 500 canne, tutte sono in legno. E tu pensi che un organo respira? Alles was atmet. Un organo è un strumento a vento e respira, sì, sì, la musica respira, l'organo respira. Quin orgla che me fifas da lenn. Normalmein en in orgla hai pli fifas da metal, paucas fifas da lenn. Qui tut lenn dalla regiun qua, qui las fifas en en lenn da larisch. Qui mes collegas avon 13 onns è fatg quel, dann è però il lenn che han giu. An Gidin han drau gember, den auter liegs han drovau auter lenns. In sto prender quei che n'ha. E fasch quell'orgla che schon en ina part da mia olma. Che ho entschiet a far orglas, va adina vulu far, ho adina giu ideas sco ins vess far orglas, sun vai fatg viedis pertut enturn en Europa, studegiau orglas, orglas historicas, adina giu giu speronza che vagin anche la pussibladad da realisar. Ed eu adina ammiraziun per quels construiders d'orglas locals e regiunals che aveva giu tar nus. Quist stau simpla, simpla glieud, quels han dutschnà, fatg bellas ovras, ad eu vez mei en quella tradiziun. Eu hai che bugen cul cult de genius, de Stradivari sindrom, tut quels gronds nums. Me pare sto prender quei che na a far il meglier ord ordlunder. Per la revisiun dall'orgla Vignogn drova el prest treis jamnas. A buc adina ei lavur solitaria, ina visita d'amaturs dad orglas. Wir sind in der Kapelle Son Gudegn, also Sankt Gaudentius. Ah, der Grund, dass ich im Moment in den letzten Tagen und in den nächsten Tagen da bin, ist die Orgel, die da oben auf der Empore steht. Es gibt die holzige, das ist wirklich wie eine Blockflöte. Das ist zum Stimmen oben. Und dann gibt es die, die einen Deckel drauf haben. Die Gedackten, oder da heißt es Koppel, die haben einen Stöpsel, die klingen eine Oktav tiefer. Also, ja. Dann hat es Metallpfeife. La pli riu da conoscer naturalment l'orgla meglio del context della baselgia. Tras cui plai che schi, aber l'orgla sesez è nascida sco instrument pagan, questo nel circus roman trovavan las orglas. Quella è vegnida bler più tardi in baselgia. In interessant instrument per la tecnica dell'orgla e per la dimensiun, il più grond instrument che dat. Ad in musicist, ina musicista sa fa tonta musica sin plirs manuals, pedals. Quei san i cun l'orgla. Sa fa sc'in entir orchester sa orgla sunar. Da sehen wir jetzt auch schön am offenen Herzen, ja, ja. qui che vivi di la construcziun d'orglas, i vegna tut un po ensemen, tut, tut, tut las causas vegnan ensemen. Du mi ons de cultura che erano con las orglas, das è interessant. Che plai a me schon quell'idea. Che infants che mi grappi gi, ma per la lunga. Eh? Una bella causa. Da fans che resta. Ho fatg meu apprendissadi, quist als ons 70, lu vevi quist stil neobaroc da las orglas, quellas orglas fermas, quei che plageva a me aschi bein. Eu adina vuliu ün pau anzachei pi pi dultsch, pi là vau forse exagerau ün pau. Stai memia fleivlas quellas orglas. Ussa vegn enavos dallas revisiuns dun ün pau ün pau pli paur. Per mei ei adina stau la basa e la vusch humana, il cont, l'in'orgla dess cantar per mei. Aber quei teorias. Alla fin fan che in po schi bien sco pusseivel. Quel register, quella quinta, ei ussa pli pli pauc egalisada, ad ussa less jeu accordar. Quei ei miu assistent. Normal druvassi duas persunas per quella lavur, in che smacca las tastas ad aschia sau luvrar sulet, quei tiptop, ina buna maschina. Also eu ho la consideraziun ch'eu seigi ün artist. Artist lu cun chi vegn a far la musica, lu da lu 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 sai far dar ün'ouvra d'art. Ch'eu fetsch forsa üna pinca part. Ad ella tunga puspè l'orgla da Vignogn. Ad er sch'ella betg biagia ella, me revidò ella, am poet dall'olma di construider d'orglas Arno Caluori, eir el aint, sco tschels e ses uffants che tiran flo. Eu crei quei fetg parent, quei auda fetg ensemen, che tut en vita ed en l'universum va en ritmus, en ja, ja, enzatgei universal ei enzatgei. Grond interess vi da astronomia, cosmologia e la filosofia che va ensemen cun quei. Aber ich crei ch'ins sto esser ün pau pli laschi che dev'ina grondas ideas su quei ch'in fa. Quei tut mez pincas, pincas caussas. Thank you.